Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, intay gayan dagiti kakabsat tayo nga agyaman iti Apo, isu tipin sa pagyaman ni Andreo Pilayan, Leticia Abayan and family, Arnold Pilayan and family, pagyaman ti Corpus family, pagyaman ni Cherry Anwakan, pagyaman ni Belen Gumintong, pagyaman ni Marlon and Jennifer Balbin, kastamet ng raman ng kararagan dagiti minatay, Erinyo, Caridad, Domingo Guanzon, Romeo Jr., Romeo Emiliano Prisciliano, Sinaida and Luis Cadonino, ken amin aminatay ti Kablay family. Kastamet ti kararwa ni Rosalinda Andaya, kararwa ni Ronilo Ragunton, ken misa pagyaman ni Aurelia Ragunton. May kayo agrupag tayo, pada-pada tayo nga anak tiyapu, tasikaken siya kanya manapanagyan, at kakabsat tayo. Agkanta tayo idiri tayo, imbaken ayat ti Apo tayo, tasikma nalinteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Agraksak tayo, agyaman tayo, binulot abiyag ken amin tayo, tati Diyos ti munaan ang teti ayat na, agkakabsat tayo. May kayo akrukbak tayo, pada-pada tayo nga anak tiyapu, tasikaken siya kanyaman apanagbiag, agkakabsat tayo. Agkanta tayo idiri tayo, imbaken ayat ti Apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Miraman tayo pa ti kararag tayo, ti special intention, ti Vilwan family, kastamit ni Rogelia Polmano, ken ti kararwa ni Dolores. Kakabsat, rinugyan tayon, ti agdalyasat, iti daytoy panawon ti Kwaresma, ti napudno nga panagbabawi, panagkarkararag, nang runa-unay, tapno maikapeng tayo ken Kristo. Agkamatalik tayo, iti grasya ken bendisyon na, tapno malabanan tayo, abaken tayo dagiti sulisog, babaan tinapudno apan nagkarkararag. Tapno nga maikarita ang makiranod, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo,
ti Diyos manangaasi ken managayat. Natay amin kuna tayo, agkonpesara. Iti Diyos, aman nakabalin amin. Yan kada kayo men kapagsak, at siya nakabaso na. Iti panunod sa ngaran tinihiway. Basol ko unay. Isu ngagpakpakaasi aken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasi dak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, nagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Wena po mga asika. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, madaman nga anuruten mi, dagiti ipaannong ti Santa Aquaresma, ipaay mo kadi, taumad-ad na ti pan nakaawat mi, iti misteryo maipanggap ken Kristo, ket agbyag kami kas mayataday, iti daytoy a misteryo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na daw iti libro ti Genesis. Nangala ti Apo a Dios iti daga ket nang bukel iti maysa a tao. Insang awna ti anges a makaited ti biag, iti agong ti binukel na tao, ket naadaan iti biag. Nangaramid ti Apo a Diyos ti maysa a hardin, ijay Eden, iti daya. Sadyay tinangikabilan na iti tao a binukel na. Pinagtubo na ti amin akita, ti agkakapintas a kayo, ken agbunga iti nasayaat. Ititinga ti hardin, adda ti kayo amang ted iti biag, ken ti kayo amang ted iti panakaammo, iti naimbag ken iti dakes. Ti uleg ti kasikapan nga animal nga inaramid ti Apo a Diyos. Agpayso kadi nga imbaga ti Diyos adi kay mangan, iti bunga ti uray anya akayo iti hardin, sinaludsod ti uleg iti babae. Mabalin mi kano iti mangan ti bunga ti uray anya akayo iti hardin, insungbat ti babae. Malaksi ti kayo nga ada iti tinga. Imbaga ti Diyos adikam kano mangan ti bunga daytoy akayo, wenno uray sa giden lakuma. Tano aramiden mi ti kasta, matay kami. Saan napudno dayta, insungbat ti uleg. Saan kayo amatay?
Kasta ti kuna ti Diyos, agsipod ta amuna, anumangan kayo ti bunga ti kayo. Madan kayto ti panakaamo, iti naimbag ken iti dakes, ken panakaawat, kas kadagiti di Diyosen. Nakita ti babae anapintas ti kayo, ken nasayaat akanen ti bunga na. Nagpintas ket ngatan ti agbalin ang masirib, kinuna tinakem na. Nangalangarod iti sumagmamano a bunga ti kayo ket kinnan na. Kalpasan na, inikkan na ti asawa na ket nanganmet. Apaman ang nakapanganda, naadaanda iti panakaawat, ket nabigbigda alamu-lamu da. Iti kasta, na magsasaip da dagiti bulong ti kayo nga igos, iti panangabong da iti bagida. Ti sao ti Apo. Kaasya na kami, o Apo, tanagbasol kami. Iti di agbalbaliw nga ayat mo, kaasya na kadi, o Diyos ko. Iti kinaimbag mo, punasem kadi dagiti basol ko. Ugasam amipinpinsan ti kinadakes ko, ket dalusan na kadagiti basbasol ko. Bigbigek ang nagbiddutak, ket dagiti basol ko sila lagipak. Nagbasulak ken ka, wen si kalaeng tinagbasulak, nagaramidak iti saan amakay ayo ken ka. Parsoem kanyak o Diyos sinadalos a puso, ket ikanak iti baro, ken napudno nga espiritu, dinak pagtalawen iti imatang mo, di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Isublim kanyak ti rag-o, ti panangisalakan mo, ket ikanak iti natulnog nga espiritu. Apo, tulungan nak nga agsao, ket idaydayaw kanto. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Imay ti basol dito'y lubong iti maysa tao, ket inkuyog ti basol na iti papatay. Iti kasta, nagsaknap ipapatay ti amin a tao dito'y lubong, agsipod ta nagbasol amin a tao. Agpayso agapu iti basol ti maysa tao, nagturay ni patay gapu iti dayta a tao. Ngem dakdakkel nga dayo ti inaramid ti maysa a tao, isu ni Hesu Kristo. Dagiti amin nga umawat iti nawadwad a parabor ti Dios, ken ti di mabayadan a sagot ti kinalinteg na agturay danto iti biag babeen ken Kristo. Ngarud iti pang nakadusa ti amin na tao gapu iti basol ti maysa tao, kasta met ti panakawayawaya, ken panakaited ti biag ti amin a tao, gapu iti maysa analinteg nga aramid. Ket no kasano ti kaado ti nagbasol gapu iti panakasukir ti maysa tao, kastan tumat ti kaado dagiti napalinteg iti sangwanan ti Dios, gapu iti panagtulnog ti maysa a tao. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Si dadaan ka mapu nga agtungpal ti pilpilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan uk tinagan mo, maitantan uk tinagan mo.
mapulok tamtoy panunot ko. Ipay mo kat bendisyon mo, tapno agtulnog daytoy puso nga agtungpal na kemo. Si dadaan ka mapu nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo. Maitantanok tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Inturong ti Espiritu ni Jesus ijaylet ang tapno solisugan ti Diablo. Kalpasan ti 40 nga aldaw ken rabii adi pannangan ni Jesus nabisinan. Immasidag ken kuana ti Diablo ket kinunana, no sika ti anak ti Dios bilinem nga agbalin at tinapay dagitoy abato. Insungbat ni Jesus kunati na santon asurat, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pa'y ket titonggal sao nga isawang ti Diyos. Inturong ti Diablo ni Jesus iti nasanton a syudad, ket impan na iti kangatwan a paset ti templo, sana kinuna, no sika ti anak ti Diyos, tumapwak ka man, agsipod takuna ti nasanton a surat, bilinen to ti Diyos dagiti angheles na amangaywan ken ka, tapayaen da kanto, tapno uray dagiti sakam, saan amadunor iti bato. Ngem insungbat ni Jesus, kunamet tinasantuan asurat, di mo solisugan ti Apo a Diyos mo. Impan ti Diablo ni Jesus, iti nakangat nga to abantay, ket impakita na kenkwana dagiti amin a pagarian ditoy lubong, agraman dayagda. Ited kunto ken ka amin dagitoy, kinuna ti Diablo, no agparintumeng ken agrukbab da kanyak, no agparintumeng ken agrukbab ka kanyak, ited kunto amin ken kadagitoy kinuna ti Diablo, no agparintumeng ken agrukbab ka kanyak, pumanaw ka Satanas, insungbat ni Jesus, kunati na santuan asurat, agdayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagserbyam, iti kasta pimanaw ti Diablo, dimteng dagiti angheles ket nagserbida ken Jesus. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Adda tay kanta nga paborito dagitay mamartek nga padpadak. Anya daytoy nga kanta. Utok so layuan mo ako, wow, wow, wow. Paborito na dahil kan kantaan dahil utok so layuan mo ako. Wan, dahil iti kuha na tata. Sulisog, sulisog, sulisog. Anya ti ka darasan nga pakasulisugan ti tao. Lasag, no. Tiyo mo na nga pakasulisugan ti tao, makan. Hello? Diyak amo na ito'y kahanak mo ngamin o agpalpaliiw, ngam di ayan mi, kadaadagpasken, agkikinusilap da, taapaya, dagiti aray si nga nagserbi ka, adda handa nga inserbi nga karne iji sirok ti lamisaan. Basta no daytay addapas kan diayan mi ka dagita tagalaod ka nagyawid da.
Piyapayayan mi, limang da pala, ngam no Salcedo, apo nakatuon. Ni apo pade, sa nga kardero, apay kapoy. Ti umuna nga sulisog ti tao, makan. Di ba isa, kung kunada nga ro dagitay na sa santo, if you can control your appetite on food, you can also control your other appetites. Tati umuna, kaan. Iso nga iso ti umuna nga pag-aapaan, kaan. Hamag ka nga gartem. To sumurot tulad di garteman. Tilasag. Inya ti umuna nga maibasa. Pinarso ti Diyos ti sinangawan na ti tao. Agat tubay to. Kunana ko man. Nang over na po Diyos. Sinangawan na. Naikkan iti biyag. Dinikorasyonan na. Ti paraiso, paradise. So pagbibiyagan da adan kin Eva, tapno adda pagbiag da, adda enjoyan da ti paraiso. Kaya in-enjoyan dan ti paraiso, may sa tilintag. No awan tilintag, kuna ni San Pablo, awang kuma ti basol. Tano awan lintag tayo, awang kuma basol. No awan tilintag ti pumatay, ura iyabor tay aminan. Anohan nga kayat ti Diyos, kaya kayat tilintagan, repentay amin nga anak tayon. Babae maamin nga babaen, lalaki maagraman kan nuangan. No awan tilintag awan, kaanya tilintag da idi panawon ni Eva, anya ti kunana. Anya ti kunani kunati Dios. Mabalin nyo akanen amin abunga malaksid dayta adedta tinga taapaya. That is the tree of life. Dayta ti kayo ti biag, ken dayta nga kayo isu ti mang titikin na sirib nakaammo. Kadaadan kin Eva, sigun dagiti readings tayo, namayat ti biyagda. Ngem simrek ti diablo kunana ti kasiswitikan kadagiti amin nga animal iso ti uleg. Apay nga no daddo makaawagan da ka ti uleg nasirib ka nga rod, nasaya at katsangon-sango ngem madi ka ti likod. So kunada uleg, sumitok inya, sumipit ija likod. Kanya ti kunati uleg kin ni Eva. Nanggagyo. Anya gayam nga kayo di tree of life. Oh, anya nga kayo di iparit na nga kanan. Mansanas? Oo, adda kay idin nakita yaw. Sino nakakita? Awan tay pay. Won ay ijay ayanda ta kasjay nga rod ti kayo da mansanas, dates, olibo. Kano datay nga idtoy? Kainito, mangga, nyapay. Anya nga ro dagiti kanantay mo itoy. Nitoy ko man nakaaramidan ti Biblia kasi sigurado kainito wenno bayobana nya mo ita mangga nga tan-a. Kay idinakandan sinulisog dan anya ti kunana nadlaw da nga ne lamo-lamo da napanda na nga lati ng dait dati bulong ti olibo in cover da. Kano dito'y kuma, inya ti aglawlaw ti may kainito, damurtays, di so kumanan mo ti pamnyo pinagabungan, takita no, di natudok-tudok ang gunggunayaw. Kanya ti ko na di ulag. Dita ko na, shhh, kunana, hello Eva, kunana ka. Talna ka man, nagmayat ti biyag ko to'y para isa, hello, shhh, Eva, kunana. Nya ti ko na, agtalna ka. Apa niya ti kunana day takayo, kunana ka, hangkam ka numang mangan, mamati ka mahit, numamati ka, kunana, jahi, ulag. Agtal naman ni Eva, niya na ganan, mayati, dadayangan na, kunana ka, shhh, sulisog nga rod, Eva, ramanam, haan ko na ti apo, madi, may kano sagsagiden, kunana, sumirib ka, dahi tangamin ti kayo, ti kinasirib. Han na pala siguro kinanmat nga sigida, ng pinampanunot na maturog di imbaga ti anghel. Pinampanunot na di imaginan na. Kala kumamo ni Akulaitan nga, nailugan nala ni kumari na nga, na isaray of buok na ka, awan pala di damo nga, idi ka kanayunan na ka, apay nga bumangbanglo. Kani bakit ko agat dinangdang? Agbaliw-baliwan di panunot, datan ti sulisog da ti temptation. Sulisog ang datan. Padasin na nga ta, kimpet,
Kunada ti sulisog, nayat ni Eva kimpet, kunada ti sulisog, kasla kumakuno daytay aggagatel, either kudkudem wano saan. Napadasan nyo naggagatelan? Anya ti gagatel nga karigatan nga nga lapdan nga kudkudan. Kerethaan? Hindi mo daytay talaga nga oran nyo, ubram ka talaga iremedium. Kasla gagatel dayta, ngam kasla, idepende kanyam no kudkudam nagbigay ka. Kasya mo ti sulisog. Kani Eva, inya daytan nayat, nangala, inted namot kini, lakay na, kunanamot dituyan, lakay na. Kinanda, first fall, na nagan ti basol. So kuna ni San Pablo, dayta, no kaado, tinairaman iti basol. Iti dayta nga pan nakatinag. Gaputi, sulisog. Haan nga nalabanan sulisog. Iti mo ebanghelyo tayo, ni Apo Isus nga mismo, Diyos isuna, napan ijay bantay, nagkarkararag, 40 days nga saan anangan. Could you imagine 40 days nga haan nga nangan? Nabisinan. Iso nga rod day, ti tao no nabisinan, nalakang agbasol, ti tao nga mabisin. Ngala ko man taga Salcedo, napan nagsilaw, ay nalibag gayam takarayan, awahan na kayat nga masero nga agawid, apay adamo nadagsen mo taalat mo ko, awang na silawan, ay apo, detay bini nga papaya, inyalat nan. Uray manok nga mangukupan, tiniriter na jitenged nan, diyan mo na niya nga barangay detan. Nabisinan ni Apo Esos, anya ti first nga temptation. Kita inyo deti umuna nga temptation. Kaan. Nabisinan ni Apo Jesus, anya ti ko na di Diablo, Diyos ka, no podpod no a Diyos ka, pagbalinam at tinapay dayta bato. Anya ti kayat mo nga flavor, malunggay, cheese, unad da palaman na, wano potok, wano daytay utap nga paborito dagiti kabalay ko, kinanda idi ko Ang pagbalinam nga tinapay ko nana, nagsiribot ni Apo Jesus, anya ti kunana, kuna tinasantuan asurat, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao, no di pa'y katunggal sao nga isawang ti Diyos. Kas ano nga i-apply tayo ti biag tayo daytoy? Naggagagat tayo. Uray Domingo, agpulpulting iti mani. Mayat day ta awang problema. Uray Domingo, agpadpadanom, aggagatod, awang mo problema ta. Tapaya, kayat tayo nga rod nga adda pagbiagaan. Oh! Apaya nga aggagat tayo, kayat tayo nga rod nga adda pagbiag tayo. Material nga kaanday jay. Ngamaan niya timbaga ni Apo Jesus, saan laeng nga tinapay ti pagbiag, tunggal sao. Isungarod nga datay tata, dumngeg tay ti sauna. No daduma nagrigat nga maisakripisyo. No daduma mga abak di tinapay nga material kontra iti sao ti Diyos. Tay kunakon, uray nga tano adda aming king ka, uray kas ano ti kaado tinagyan tagarong mo. Nohan nga nasaya at na espirituan nga panagbiag mo, kawaw tulat ta ti panagbiag mo. Maikadwa kaanday jay kaan. Maikadwa nga sulisog. Dato yan. Dahito mo Diablo, nalaing amo na pa iti nasantuan asurat. Kuna ni Diablo ne, impan na dyan nga to templo. Kuna na, nusika ti anak ti Diyos, tumpak ka. Agsipod, takuna ti nasantuan asurat, Diablo dati mangibagbaga Bilinin to ti Diyos dagiti angheles na amang iwan ken katapayaan da kanto tapno uray dagiti sakam saan da amadunor. Di Diablo uray di sao ti Diyos mabalin ng usaren tapno alilawan na tayo. Uray ti sao ti Diyos mabalin na tayo nga mabalin nga usaren ti Diablo tapno dadaulen na tayo. Mabalin na tayo aperjen. Nasigsiglat mo ni Apo Jesus, anya ti kunana. Insungbat ni Jesus, kunamot tinasantuan asurat, kunana, apay no amom tinasantuan asurat, sangkag kanyakon, kunamo ni Apo Jesus. Di mo sulisugan ti Apo a Diyos mo. Kasano mga i-apply tayo ti biyag tayo daytoy? Panang sulisog ti Apo a Diyos tayo. Tay kunakon, at the peak of our career, kala ko kangato tayo nga, kapigsa tayo nga kumita, business, trabaho,
nagagat tayo, double job, amin. Nadatay nga manalon, awampay oras tayo, manulang nga oras di turog tayo, dadtatay man nga nakasilaw nga agtaltalonen. Ipagarup tayo nga amin nga grasya, kaya tayo nga birukan, tibukod tayo nga pigsa, bukod tayo nga laing, bukod tayo nga diskarte. Nga linimitaran tayo matan, di grasya ti Diyos, nga kaya na nga itad datoy, uray no minimal de panagtrabaho tayo. Kaslamo awan ti agga po nga sabalin iti grasya ni Apo Diyosan no di di agga po amin ije bukod tayo nga pigsa. Ni San Francisco ng Assisi, anya ti inaramid na baknang adu ti kay katulong nagtrabaho di pamilyada. Anya inaramid na inlako na amin nga kawus na, inlako na amin nga gamit na, nagbiag nga na simple, anya ti pagbiag na nga rod, haan nga umasa ije pamilya na, anya inaramid na nang buo iti kongregasyon na imasala ang iti tulong dagiti tattao, grace from God, in priority na tinagmission kin nagkarkararag nang runa dagiti na panglaw ngam ado ti gabor nga napan kanya nga timulong gapo ti grasya ti Dios haanda nga bukod nga pigsa kano dadduma keday ti pangsulisog tayo nga no dadduma ipagarup tayo nga linimitaran tayon ti grasya ti Dios bukod tayon ti agtrabaho haan. May ikalo sulisog. Anya ti sulisog manen ken ni Apo Jesus. Ang impan ti Diablo, iti nakangat-ngato, impakita na kenkwana, kunana. Daytoy nga pagarian nagado sa amin nga pagarian ti lubong. Anya ti kunana, ited ko ken kaamin dagitoy, no agkorno ka kanyak, agrokbab ka kanyak. Anya ti kunana ni Apo Jesus, nasanton asurat man ti imbaganan. Kung natin nasanton asurat, agdaydayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isolaeng ti pagserbyam. Material things, kanayon tayo nga ulitin, dagiti material nga banbanag, we need them, kasapulan tayo. Kasapulan tayo, ang adakwarta tayo, tama nga mabalin. Sadot tayo matan, awang mati barter tayo, o maigatang tayo. Kasapulan tayo tilugan, balay, sanikwa pagtrabahuan. Ngam dagitoy haanda nga dadaulan kuma, ti panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. No dadduman ka, ti mistake kanya tayo, iso nga kunana agrokbab ka, anya ti kunana agdayaw ka laeng ti Apo a Dios mo, dagitoy nga banbanag, no insagot na kada tayo, o saren tayo kuma, tapno mari na dagiti tattao, nga ay ayaten ida ti Dios. Instrumento na tayo no, naparaburan ka, anyaman, adal, sirib, sanikwa, dagdaga, anyaman, business, dagitoy ka instrumento, tapno, maipari na kadagiti tattao, nga adda ti Diyos nga mga ayat kadakwadahan nga isuda, ti pagbalinan tayo a Diyos tayo. Tanudaddo matidakkel nga kamali tayo, kadagiti material nga ba, nagkaisumeten ti panaka Diyos tayo, ay nagdakkel nga kamali. Isong ako na ni Apo Jesus kini daytoy, kini daytoy demonyo, agdayaw kalaeng ti Apo a Diyos mo. Isolaeng ti pagserbyam, haan nga dagiti sanikwa. Wen agtrabaho tayo takasapulan, wen agsapul tayo. Wen nya naganan, agpaadda tayo, tapno adda nga maidaydayaw ti Dios, haan nga pakadadaelan ti Dios. Katatan ni Apo Jesus, nya ti kunanan pimmanaw ti Diablo na abak. Imay dagiti angheles nga nagserbik ang kuana. Kada tayo met, kabayatan di pa nagdaldalyasat tayo, nang runa tatakwaresma. Nagmayat nga panangirugi, nagpakurus tayo amin. Irugi tayo, anya titarigagayan tayo. Pan nakadalos, umuna, madalusan. Kadagiti nagkapkapsutan, daw-dawaten tayo ti Diyos, pagbabawyan. No madalusan tayon, dawaten tayo iti Diyos, babaan ti karkararag, malabanan tayo dagiti sulisog. Haan tayo nga kabailan ti lumaban iti sulisog, ken iti demonyo nga kuna tayo, no awan ti kararag nga napudno. Maabak ket maabak tayo latan ni Apo Jesus pay, siriban pay ti demonyo, nyan tulagak kadatay nga nakakapsutan, anyang rutirumbang nga aramidan tayo. Tatakwarisma, nagmayat nga panahon ti karkararag. Stations of the Cross, dadta, may kayo, private, as a group, mabalin. Ag-pilgrimage kayo, hindi aglualo. Ditoy, ipasnag tayo ti aglualo.
Uray no, anya nga sulisog, anya man, gartem man iti makan, gartem man iti lasag, gartem man iti sanikwa, gartem man iti turay, power, wano anya man. Kabaulan tayo nga labanan, may salaeng ti mabalin nga armas, anya dayjay, kararag. Naulitan nyo na niya ti maikadwa, kararag. Naulitan nyo ti maikatlo nga armas tayo, isuntumot lang nga iso, kararag. Iso nga daytoy nga panahon ti Kwaresma, kapintasan nga aramidan tayo, agkarkararag. No malabanan tayo dagitoy, kaslakin ni Apo Esos, dagiti angheles ti Apo, iso damot ti mangdanggay kada tayo. No kabaulan tayo nga labanan dagitoy, dagiti maikadwa tayo kadagiti angheles na maawagan tayo nga napudno nga anak na. Iso nga napintas launay kakabsat, aduman ti pagbubuungan tayo, aduman ti pakasulisugan, pakachallengean tayo, ngam ti mabalin tayo nga armas, ulit-ulitan tayo, nilaeng Kristo. Naunag a relasyon, pabarwon ti bagi, pabarwon ti karikeng kuana, agkarkararag akanayon, umasidag ti relasyon tayo ken Kristo. Agingga nga ito no kamaudyanan nan, dito nga mari na tayo nga kasla, kuko na tayo ni Kristo. Bagi na tayo ni Kristo. Hantay ton masangote, agaapa, hantay ton masangote, agtitinang sit, hantay ton masangote, agiinnagom, hantay ton masangote, agkam-kam-kam, taapaya, may salaakin kuko kada tayo. Hindi tulaangan Kristo, nangangato dayjay. So nga niya tiaramidan tayo, si kakararag. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti may sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao, di tinapaypayso a Diyos, naianak saan anaparswa, Diyos akas metlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ana ilan sa iti cross gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta, mamati akmet ti iglesia maysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat intay itaagdawat iti nailangitan nga ama tayo iti kired ken pigsa, tured ken namnama, amang saranget kadagiti amin akarit ti biag nang runa ti basol, tapno maisagana tayo ti bagi tayo iti daytoy tiyempo ti Kwaresma, songbatan tayo iti tunggal panggep, patgam kad Apo ti kararag dagiti tattaom. Intay idawdawatan ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi, misyonero, religyoso ken amin a mangidanon iti mensahe ti Dios iti amin a tao, tapno mataginayon kuma iti kinatarnaw ti puso ken biagda, ket agserbida kas pagsarmingan ti kinaimbag ditoy lubong. Kumararag tayo iti Apo. Intaw idawdawatan dagiti amin na pangulo dagiti nasyon ken gobyerno,
tapno sanda kumanga itulok nga agari ti awis ti basol iti panagserbida. Kadagiti tattao kit agtalined da nasinged, kadagiti amin agakatda para iti pagimbagan ti kaadwan. Kumararag tayo iti Apo. Intay idawdawatan dagiti kakabsat tayo anapanen nga nagnayad ti sabali a lugar, tapno mayadayo da kumati amin nakita ti kinadakes, basol ken panakatugtugod ken agbiagda anatal na iti laksid iti kina ganggan na etda. Kumararag tayo iti Apo. Intay mat idawdawatan ti tunggal maysa kada tayo makikameng iti daytoy a parokya, tapno sangsang kamay sa tayo kumamang paksyat, iti anya manakita ti basol a mabalin, a mamagsina iti tunggal may sa kada tayo, ken mangyadayo kada tayo iti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Intay mat ikararagan dagiti kakabsat tayo napanen iti sabali a biag, tapno makikaysada iti Diyos iti pagarian na. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo, intay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo patgam kadaapo ti kararag dagiti tattaom. Dayto ti kararag mi nga anak mo o Apo, tarabayan ken aywanan na kamkadi iti inkam panagsagana amang rambak ti misteryo ti panangisalakan mo kada kami, dawatin mi dagitoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Ken kaaput ibiyag idatun mi tuy puso mi si Magnus ken pamangni idatun mi daytoy ayat mi agtalektan ken ka panangaywan sasaengnek mi ipangag mo agtalekang ken ka
sika Apo, bagus ken kamangni idatuni daytoy ayat ni agtalekang ken ka panangaywan mo sasainek mi ipangat agtalekang ken ka sipnget tibiyag mi waya waya item kata kami. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi Apo ta aramidem kadi amapudnuan mi ti mangiroknoy kadagitoy adaton. Isuda pagrubwatan mi amang rambak iti daytoy napateg a sakramento gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ama ikari kat rumbeng, anong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi. Taiso, tani Kristo kabayatan ti 40 nga aldaw, saan anangan ti anyaman at araon anaindagaan, kat babaen day di panagayununa, pinasantuna dagiti panagannong mi iti Kwaresma. Kastapay ababaen day di panangabak na ken day di sikap tay demonyo. Insuro na ti panangparmek mi iti sabidong ti kinadakes. Iti kasta iti naimbag anakem rambakan mi ti misteryo ti ilalansa ken nipatay ket dimmanon iti panagungar. Tapno kamaudyanan na, makiranod kam tumet ti agnanayon a gloria ti panagungar. Anansata makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin a paswa, ti langit ken dagat, napno dayti pakaidaydayawat. Hosana ikamatwan, madaydayaw, iumay tinagan ti Apo. Hosana ikamatwan. Pudno nay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo.
Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagig, isu amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa ng rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Krus mo, kelin ka panaguna, inatamin sa lakad, manuputi sa ngalubungan, inatamin sa manupot isang alubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag kan ti kalis, ti panakaisalakan, agyaman kamken ka taimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kamken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysahan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan, ket parairayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag, ket magiranod kamto ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ilangit, madaydayaw, tinagan mo, tunteng kumakipagarya, matungpal kumakinake mo, ito'y daga akas sa dilangit.
patinayon nga aldaw pakawane dagiti paspasulmi asmet kuma iti pamakawan mi kadagiti men nakabasul kada tinakame nga umanlugod iti sulisod si salatan iti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukuan kitay, panakabaling kay daya, at nanalo na dito aksa. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti apo kan kanayon kuma nga adda kada kayo iti napakumbaba napnuan ayat ken si kakararag a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Cordero di Diyos sa mangiikat kadagiti basbasulpi sa ngalubungan mga asika kada kami Cordero di Diyos sa mangiikat kadagiti basbasulpi sa ngalubungan mga asika kada kami Cordero di Diyos sa mangiikat kadagiti basbasulpi sa ngalubungan itden kada kami ti kapya itden kada ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may salae nga sao mapaimbag tontoy kararuan.
Tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitale tuy asuk ko tumangata ken kaapo kas ko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitale tuy asuk ko ngarut mo Diyos sa puken ka indak dawaten daytoy adipen mo ala inkakad kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapnuag talinay dabukod mulaen nagita imam ipatay mo kawe sipnye tibiyag ko kasikalaeng ibagnos ko na agturong kinapud mo ngarut o Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo wala inkaka alain ka tarakayen, alain ka saranayen, tapnuag ay dabukod mo laen narut o Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo wala inkaka't kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapnuag talinay dabukod mulaen siya sinuag malagip mo marik nampay kadi amin nasugsugat ko agasam ka Sapkat o Diyos na apo asan tuwem kinakurapay ko siya sinuang malagip mo marik nampay kadi minasugsugat ko agasam ka Diyos na apo pasan tuwem kinakurapay ko ngarut o Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo wala inkaka't kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapnuag talinay dabukod mulaen ngarut o Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo wala inkaka't kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapnuag talinay dabukod mulaen
kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, ti panangpakan mo kada kami, itinailangitan at tinapay, iso amang palagda ti pamati, mang padegdeg ti inanama, ken mang pabigsa ti nadyosan nga ayat. Ipaay mo kadi, tamapasgad kami, iti panagtarigagay nga umawat ken Kristo, ang makabiyag ken napaypayso at tinapay. Iti kasta mabalin mi ti agbiag nga agpaaiken ka, babaen metlaeng ti sao nga agaon itangiwat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo a pagbiit Apo. May palagip tayo panagistasyon tayo iti cross, napudno nga panangkarkararag Apo, kadagiti gimong, sisa, o na mabalim mo ti private Apo nga panagkararag tayo. Tattamalem, kenton bigat, agbiyahe dagiti papadi, ti Nueva Segovia, mapang kami ag-retreat ijay Cavite, ikarkararagan da kami, tagbaling ko mga nabunga da ito yung retreat mi, para itinapinpinta sa panagserbi, nakalukat lata ti opisina Apo, no adda concern nyo, umay kay lata, ta dagiti kayat yung ipakaam mo, na dagbalbalak nga matay tatta nga lawas, iyoray yo, taawan ti mamunpon kada kayo, dagiti masakit, iyo, hanyo po den taangis yo, ta malanaan kay to no ang kay penalanaan. Kararagan da kami Apo, ta na namayat da ito ko mga panag-retreat mi, tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Napnot ragsak daytoy rikna, napnot ayat tuy kararwak, amayip kas ken ka ama, tuy nanumu nay akanta. Agyamanak ama, agyamanak, iti amin abana. Awan nga ta nasinsin aw nga, ayat tinapudpud no apaktal ka. Agyamanak ama, agyamanak, ibidakesingli sinak, di matukot, di nga undas, apag supalit tuy biyan. Pakamu Apo, ada maramid nga emergency meeting ti CWL tatamalpas a misa. Ianus yu basit agbati, agyaman. Itungulti kong kunok kanyon. Ako yung data ko na nabot best. Ipagaklan yan. Ako yung data na nabot. Ay, pagkaklan yan. Tinabalik. Legit ko ah. Ano yan, ano? Pag-al.